social media o tabuk video footage kacha jeheno viral ongoi tongo. Viral video footage o norok nugui mankhana khaksa phasingo bwchajak Rahul Gandhi tei khaisa phasingo bwchajak khoroksa bwrwi. Saimangkha o bwrwi Rahul Gandhi ni chahida tei pasandida khoroksa chajago borok. Saimangkha o bwrwini mang kwthwi mankha kaisa suitcase bisingo dajak khai. Hwnkhe sabo o bwrwi bahar ke bo bwtharjak ha bono sabo bwthar tai bo bai Rahul Gandhi ni tamo somporko hadike salani moniti kisakok norok nai tongdi ani channel no payasa. Nugui mankhana norok horni jora khoroksa chwla yago trolley bag tui himui thangui tongo. O trolley bag suitcase no dajak Rahul Gandhi ni chahida tei pasandida o bwrwini mang kwthwi. Hwnkha kaisung silani tabuk sabo o bwrwi bini mung tamo. Saimangkha bwrwini mung himani narwal tai bini umor 22 bochor. Saimangkha bini sinimung bo khoroksa congress ni netri tai bini bai Rahul Gandhi ni tamo somporko hwnkhe jefuru Rahul Gandhi 2023 o bwrwi yatra hinui kaisa khaifuru afuru o bwrwi Haryana ni wngwi Haryana ni pusak chumui Rahul Gandhi ni o bwrwi yatra o bobo samil wngkha. Tamoni hingkhe bobo khoroksa congress ni neta ba netri tongmani Haryana ni. Tai o patimung patika Haryana ni Rohtak hinui kaisa jagao. Saimangkha 1 March ni salmari ni dino Rohtak hinui kaisa jagani sampli station o kaisa suitcase kwlaijak khai tongmani tai a lamatui highway tui thangnai rok a suitcase no thangtui phaitui nugui tongmani tai o suitcase no nugui aro thangtongnai laisonai borok rok police no khobor rwmani pore police rok thangui a suitcase khulugui naikhe no nukha. Borok khoroksani mang kwthwi dajak khai a suitcase bisingo. Saimangkha a suitcase bisingni mang kwthwi totora mwkhang somsaui thangkha ba chaksaui thangkha hinui. Puilao mang kwthwini sinimung wngwi maya phano 24 ghonta ni pore bwrwini sinimung saimangkha. Bwrwini sinimung saimangkha Haryana ni Rohtak ni congress ni netri himani narwal ni hinui mang kwthwini sinimung saimangkha. Afuru khaino social media o viral wngwi thangkha o video mangpili je Rahul Gandhi ni khoroksa chahida pasandida khoroksa bwrwini no kebo khoroksa bwtharwi trolley bag suitcase dawi khibiwi rwkha hinui. Tarpore jotono sai mano uchungjaka sabo bwtharka o bwrwi no. Puilao o bwrwini nukhungni hote bini ama kaisa samani je o bwrwi no kunu kaisa rajnitik karonui se bono bwtharjakhana hinui. Tamoni hingkhe bwrwi khoroksa congress ni netri. Ulo police rok judge partal khaimani pore hingkhe saimangkha o bwrwi no bwthanai tai keboya ba kunu rajniti ni karonui o bwrwi bwtharjakya. O bwrwi bwtharjakha bini boyfriend ba bobo relation o tongnai 30 bochor umorni Sachin Chaudhary mungwi khoroksa chwla base bwtharjago hinui police ni judge partal ro kasaui phaikya. Hwnkhe sabo o Sachin hadike bini sinimung bo kisa rwlaiyano. Sachin wngkha bini umor wngkha 30 bochor. Sachin wngkha khoroksa mechanic repairing khainai tai Sachin khoroksa kajokjak tai bini khoroknwi bwsa tongo. Saimangkha o bwtharjaknai himani narwal bai Sachin ni dosti wngkha ba dol wngkha borok Facebook tui thangnai 7-8 mas swkangna borok Facebook tui dol wngkha. Tamoni hingkhe himani narwal jefuru Rahul Gandhi bai bini Bharat Jodo yatra o samil wngwi himkha afuru ni simi no o himani narwal social media o jeheno viral ba famous wngjak. Salsa o Sachin mobile nai tongfuru no o himani narwal ni bini page bini bwskango phaimani pore hingkhe bo bai Facebook tui friend rok holaiwi dol lok wnglaikha tai afuru ni simi no borok relation o phaikya tai o Sachin o bwrwini nogo bo thang lasiwi phaiwi tongo. Ulo police bai romjagwi o Sachin no jefuru police rok swngkha tamoni bagwi bo himani narwal no bwthar hinui. Afuru khai o Sachin sawi khwna rwkha je
borok khorokni jephuru himani nogo thanglasu khaiui bini nogo thangtongma jorao no o Sachin bai o bwtharjaknai himani narwal ni borokni private time no himani narwal mobile o video recording khainarogo tai a video recording khaiui Sachin no blackmailing ba blackmail khaiui rang 3 lakh nakha hinui o thwnai himani narwal ni sakao o Sachin police bai romjak phuru bini sakao kok silchaui saka tai media rok bo himani video record khaiui blackmailing khaiui 3 lakh rang nao hinui no bwtharjaka hinui sai tongo tai police rok hingkai o kok no kunu pusti khaya hingka kai bahai kai bwtharka Sachin himani no saimangka jephuru Sachin himani ni nogo thanglasu khaiui tongphuru borok khorokni bisingo rang rok ni twi behes wngkha hinui afuru borok khorokni bisingo walalai bulalai kheba hinui saimanka afuru Sachin mobile charger ni bodong no naiui himani ni totra no sepka hinui police rok saui khwnarwkha amo bai himani ni totra somsaui chaksaui thangkha tai bukuktwi thwi phai tongkha hinui sai khwnarwkha ulo Sachin himani ni phone mobile laptop tai rangchak risok rok twlangui thangui onyo jagao khe hui rwkha tai ulo himani ni bwsak mang kwthwi no taisa kaisa suitcase bising ba je jaga chung ri rok dai twnio a ri rok damani suitcase trolley bisingo himani ni mang kwthwi no yakung yak swbaiui daui fit kaiui amono khibinani thangkha bo Rohtak ni Sampuli station ganao amono khibi rikha ulo police rok mang kwthwi no uddar khainai mani pore sinimung mamani pore CCTV gana gini ni CCTV rok natungmani pore hingkai kaisa CCTV footage police rok ni yago nangkha norok nugui mankha na video o khoroksa chwla horni jorao suitcase twlangui himui thangtongmani amono Sachin tai a suitcase bisingo no dajak himani ni mang kwthwi no khibina thangphuru ni hinui police rok romui mankha tai nogui mankha na je o CCTV o somoi rijak tongmani 28 tarik 2 mas 2025 saimangkha 27 tarik ni horo no o himani no Sachin bwtharka hinui hingka kai o video tabuk social media o jeheno viral wngui tongo Rahul Gandhi ni khoroksa chahida ni bwtharjago hinui ganaro o video mangpili news khoborogo nuda nukha nugya hingkai naro ani channel ni bisingo nugui mankhana tai sai mankhana hingka kai paithago amsa kok saunyo angma sasunai naro ani video no chajakai like subscribe share khadi budi hai tebo katal katal video rok manani bagui।